Control your temper! Sir, control your temper! It's not like that! Not like that! Control your temper! At least control your temper! You are wild! Control your temper! Why are you? We want to live in peace! We want to live in peace! Why you can't control your temper? You don't say Why you are not shameless? Why you are not control your people? We control, but we cannot buy. Why? How? How? देखो, देखो। You are useless police. Take decision and we will implement jointly. We are all bounded by the Katno snem chongphi? Oh, katno snem chongphi ni katu se? Katno snem chongphi ni kini khanduli? Kane katno snem? Khanduli ningkan ko-an lo kedo, la nangthan non, la nangche. All the people. Yes, yes. You just make them understand. They come. You just make them understand. They not happy when you say Yes, yes. Listen to us. Listen. Just make them understand. So, please, listen to our son. Make them understand. From the decision, our DC, your DC, our SP, your SP, we taken a decision. Whatever situation is there, just for one day. Tomorrow, wait, Wednesday, our DC, SP will visit West Jaintia Hills, Jowai DC office. They will take a decision. Whatever decision will be taken, we will, Jaintia Hills Police, Jaintia Hills will jointly come. If we have to remove this thing, we will do. Okay? We'll remove jointly. Okay. Whatever this one. Just you make them understand, sir. Tax gate, no? Yes. इधर में setting, no? नहीं होगा। अभी आप We are the people living of border area, no? We want peace and tranquility. The one you put set up in this area, no? Is You, No, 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 no. You just, now you must make them understand. You go already kill Wednesday. Well, Wednesday is the main kill Wednesday, whatever decision is taken, it will be announced by your police, by your civil administration. We will also announce. Whatever they say, okay? You just now specify them, ask them to go in. Wait for one day. क्या बोलते हैं? Just wait for one day. And day after, they will be sit in the same table of DC West Karbi Anglong, DC West Jaintia here, SP. They will visit and join, no, and come into a conclusion. Whatever decisions will be taken, we, West Jaintia Hills Police, will jointly enforce this. Okay? हम सब मिलके वही करेंगे, जो डिसीजन लगे। वहाँ पर डीसी साहब वेस्ट जयंतिया हिल्स और हमारा डीसी बैठ के जो डिसीजन लगा, वही हम मानेंगे। ठीक है? अभी सबको बैठने के लिए सबको बोलिए। So, 2008, 2010, I think, no? The Karbi Anglong PAC, no? Set up in this area. So, we disturb them. Why every time, no, they want to set, no? Now situation has been changed. Now situation, you people have to be hopeful because government has been changed. In our Assam, already ministry, CM sir along with the ministry is very hopeful and very working ahead towards solving that border dispute. Also, I hope our Meghalaya Honorable CM sir is also interested to solve all those border issues. So, by government level also there is a pressure to solve this. So, we people have to remain silent. We have to be peaceful because we have to live for centuries and centuries. Already, you people are residing here for not only for Sigala phamam to silo ho se kapo se mo wangang na di se. Tene, tene. Now this area we are talking about falls completely under the jurisdiction of Khanduli village. Now we've just walked up there. If we walk just 100 meters down there, you can see there's a clear demarcation of Mani that side and Khanduli this side. If you take a walk with us over there, you'll see very clear. There's a demarcation. We walked earlier also. Before you came, we saw there was a clear demarcation over there, and then we've seen that. Now, that's why we have strong objections to this, especially from the point of view of the village authorities regarding this. Mon, in the video, no, sir? Mon, itu. So, it's, I see there is no, we understand that this is the entry tax gate that's been erected by the KAAC, not by the district administration. Now, I think you're aware that on Wednesday we also be having a meeting. Wednesday. Yeah, with Madam DC. So they contacted our DC sir, and they're coming to Jowai on Wednesday. Now, we would like this to be removed. Either the KAAC removes it immediately or we will remove it. One of those two things. Because we stand firm on the fact that this is clearly the territorial jurisdiction of Khanduli village. Now forget about all the other jurisdiction, territorial jurisdiction that we have to talk about with the regional committee. But as far as the village jurisdiction is concerned, this is the headman of Khanduli village, and it's very clear that this is. I think even if you have the village authorities from Mani village coming also, I don't think they're going to dispute the fact that this is the jurisdiction of Khanduli village. Misor Wema. Gaonbura. Regarding? Regarding? Removal of this. See, it's one of those two things. Either that you remove it or we remove it. Because it's well in our jurisdiction, so we will remove it. That's for first, we have to talk to our higher authority. Okay, then go talk immediately. You can go talk. You want to remove it now? Yeah, we will do it now. See, before we have that joint meeting on Wednesday, we should be very clear, especially regarding this matter. Pi. Pi le. Oh. Ba, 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 le, sai ga le. Ah, sai le. Sai le. Sai le. Ah, le, le. Le, sai le. Saru guru ba. Burom ha burom yo he nang. To ye kelam le mi sa thu sa di bor. La non council gate ladak Khanduli Council entry taxation gate pulo pu. Laso a gate kebi ke nangli patta along pusi nelitum arjulong, lasi laso alam ko-an ahok lo nangli than ponji ma? Lake ahok lo neli than ponji. Mo pen ta neli nai tet de neliphan. Ne mo ne kopulo ne chethe nangke-enji pusi ne nangtet nahai hedetlo, ne novet chedan un-edetlo. Si ne hem arlo chepatui oi si ne nang-arjudun bomlo. Arleng kethe aphan ta ne chepu bom, chephun bom. Mane message chelo bomlo, monit ong-eng toi tha puta. Lake 2001 aningkan. 1987, 88 si netum council ASDC arni si dak nangkeklimlo laso hem. Nepali apai si ke Nepali si kepeklo. Anke Nepali abang pekdet pen ladak abang kekim ahut put put dehan ahut. Chomang atum kimlongle pu ahut pen Nepali abang karjulo, Chomangpi aphan duplicate xerox jordetlo, neliphan original nangtekanglo. Lapensi neli abang ke case chedan unlo. Laso neli case chedan ahut ke Hamren ke DC ke avelang, kopilo? Pilo kehang ho neli chitingnedetlo, tension pen. SDO. SDO Kokoi sir, Hamren joint secretary dak Hamren pen dam ha Diphu TML non ke avelo. Bonsitame Jowai magistrate case imle. Jowai magistrate atum pen neliphan case nang-move lo, nangvanlo. Mane a-notice nangpilo seta neli dunde, hala puke neli Karbi Anglong pensi neli. Mane arleng kethe atum aphan nangrap un tha pusi Rupon Sing Ronghang MEC ahut, MLA ahut, MLA apet pensi neli kachepehailo lake. Non a Rupsing Teron ke laso ke ASDC lang laso ahut ke. Ne Rupon Sing Ronghang apet pensi neli chepehailo, che-move lo ko-anlo ne, lapensi bang Meghalaya asor pen nangchingki pidamlo, RO Dilip Teron ma kopilo. Itum Dongka circle Dilip Teron bo. Dilip a Philip pu ma. Ne chininedetlo non ke. Dilip ne Philip pu ne laso arleng hai. Anke Kro asangho. Relas longdetlo non ke. Kro asangho do. Lapen ke inut dolang Mohon Timung. Non ke avedetlo sor le hai atum ta. Mohen. Latum meeting manlo, first meeting Hamren Circle House along. Second abang ke Diphu Circle House along. Third abang ke Jowai District Council Meghalaya alongsi latum conference phasla lo, lake Assam adim penak, lake Assam Venice Kramsapi si longpo pusi order nangpidunsi neliphan Dongka circle pen miyadi patta nangpilo. Laso aphuthak case kechedan nanglitum circle asor nangrap pensi neli longlo, lapen neli dobomlo non an, ahem abang ta kimlo, pitang longlo, laso ahut neli dokok amatsi neli case move voi ahutsi, case move voi ahutsi klemlo, lapen tangdet ta Chomang atum lahai nangphangno lang. Lata neli ajo Assam ilitum outpost pen yalangsi ajo ajo neli sarpi amonit tame phlungdun, thengdun, chokdun, neli batai batai along atum net along ta theklong mene, neli pini chiphloklo Chomang chethok-ok tan puta neli bilo. Seta neliphan majok ta nangkajinso abang ave, nangkelang abang ave. Ne somar batai ko-an. May I know your good name? We waiting for the border magistrate. Yeah, from which? We waiting for the border magistrate and we'll speak to him. Okay, so do you have anything to say about this? At the moment, nothing. Nothing. We'll talk to the border magistrate. You are coming from the administrative, Yes, yes. You are a magistrate, or? Yes, I'm an additional district magistrate. Yes, sir. We're waiting for the border magistrate, Mr. Thakur. He's on his way. We'll talk to him. Okay. Thank you. Situation already এইটো ডিচিশ্যন মানে DC SP লেভেলত already পতা হৈছিলে। অলৰেডি সিহঁতৰ মব সিহঁতৰে আছিলে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছাইডৰ মববিলাক পিচফুল হৈ আছিলে, পূৰা পিচফুলি আছিলে, কিন্তু মেঘালয় ছাইডৰ পৰা মববিলাক ভাইলেণ্ট হৈ গ'ল, উত্তেজিত হ'ল। কিন্তু সিহঁতৰ DC অফিচৰ পৰা অহা মেজিষ্ট্ৰেট, পুলিচ সিহঁতে ফেইলিয়ৰ থাকিলে, সিহঁতৰ মবক কণ্ট্ৰল কৰিব নোৱাৰিলে। ফেইলিয়াৰ মানে আপোনাৰ অসমৰ পুলিচ নে? না, না, মেঘালয় police failure. Meghalaya police failure. There is their law and order, no? সিহঁতৰ মেঘালয় মব আহিছে, মেঘালয় ল, ছাৰ, সিহঁতৰ ল এণ্ড অৰ্ডাৰটো মেইনটেইন কৰিব লাগে, নিজৰ বুলি পঠাব লাগে। সেইটো মই ভাবোঁ, সেইটো সিহঁতৰ ফেইলিয়াৰ হৈছে, সিহঁতৰ নিজৰ। এতিয়া আমাৰ বস্তুবিলাকতো এতিয়া এই লাইটো ভাঙি দিছে আৰু এইটো চাইনবোৰ্ডো লৈ গৈছে। লিগেলি আমি এইটোতো আপোনালোকে অহাকালি যিটো মিটিং হ'ব, আপোনাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ হিচাপতে সেইবিলাক কি এতিয়া কি কৰিব এতিয়া? হৈছে, এইটো অহাকালি বুধবাৰত মিটিঙো আছে আৰু লগতে আমি লফুল তে আমাৰ ঠিক আছে, চাইনবোৰ্ডটো ঠিক আছে, ভাঙিছে, ভাঙিছে, এইটো লাইটটো সিহঁতৰ কথা নহয়, নহয়। যদি ভাঙিছে, এইটো কাৰণে আমি লফুল লিগেলি কেছ লাগিলে আমি কেছ ল'ম। আমি এইটো কাৰণে কোনো, আমাৰ যিটো legal way options are there, legal option আছে, আমি লাগিলে case as per আপোনাৰ জনা মতে এইটো আমাৰ এইটো, ইয়াৰ এইটো চাইনবোৰ্ড থকা জেগাত আমাৰ অসমত পৰিছে নে? এইটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো civil administration দিয়াৰ, চিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে ডিচিশ্যন লৈ যিটো ডিচিশ্যন কৰিব, এইটো আমাৰ পুলিচ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ কথা নহয়। এইটো চিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে ডিচিশ্যন। আজিতো ক'ব গ'লে আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ হিচাপতে সিহঁতৰহে পাৰিছে, আমাৰতো অলপ দুখ লাগিছে ইয়াত। গোটেই মানুহবিলাকৰ ৰাইজ আছে, কিন্তু আপোনালোকে আহিব নালাগে কোৱা কাৰণে আমাৰ ৰাইজবিলাকতো অহা নাই। সিহঁতৰ কাৰণেতো নহয়, আপোনালোকে সিহঁতৰ নিজে কৰিব লাগিব না। ধন্যবাদ আপোনালোকক। আপোনালোকে ল' এবাইডিং মানুহ, এইটো প্ৰুফ কৰিছে। আপোনালোকে গোটেই মানুহ অহা নাই, আমাৰ কথাটো ৰাখিছে। যিহেতু মানা নাই, যিহেতু যি ব্যৱস্থা লয় আমাৰ ৱেষ্ট জয়ন্তীয়া হিলছৰ SP sir আছে, DC sir আছে, আমি এইটো মিটিঙত এইটো আমি কথা ৰেইজ কৰিম। যিহেতু all people have to obey the instruction of the civil administration. এইটো সিহঁতে মানা নাই, এইটো প্ৰব্লেম। এতিয়া বৰ্তমান আপোনাৰ কিবা ষ্টেপ আছে নেকি? কিবা অলপ এইটো আমি লিগেলি যাম, লিগেলি যাম আমি, এইটো লিগেলি যাম। এইটো আমি ডিছকাছ কৰিম SP ছাৰৰ লগত। যিটো লিগেল ষ্টেপ ল'ব লাগে, আমি লিগেল ষ্টেপ ল'ম। এইটো ডিছকাশ্যনৰ ভিতৰত শেষ কৰিব লাগে এইটো হয়। আল্টিমেটলি এইটো ইছ্যুটো হ'ল বৰ্ডাৰ ডিছপিউট, যিটো ইছ্যু হয়, এইটো not only ইউনিলেটাৰেলি এটা ছাইডৰ পৰা কৰিব নোৱাৰে, এইটো দুটা ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন মিলি এইটো ছল্ভ কৰিব লাগে। আৰু আল্টিমেটলি দুটা গভৰ্ণমেণ্টে মিলি আমাৰ আশা এইটো ছল্ভ কৰিব। আমি হোপফুল এইটো প্ৰব্লেমটো লং লাষ্টিং এটা চলিউশ্যনত আহিব। এইটো অতি সোনকালে এটা ষ্টেপ লোৱা হ'ব, যিহেতু all the governments are interested. Our government, our honorable CM sir is very interested to Forces of Meghalaya, they are blaming on the Meghalaya security forces. So, what do you have to say about this? Since yesterday, I received the information regarding this setting up of the entry check gate by the KHADC. Okay. So I have informed the DC to talk with the counterpart. So yesterday only, but this morning we have sent the magistrate and the police force to have a talk. So this, the villagers, they did not agree. Then I had a meeting also along with the magistrate just now also. Okay. We just wait at least for Wednesday. That meeting will be held at Jowai, both the counterpart. But still they are not listening. We try to control the situation. But at last, they are doing this kind of thing. But they are not concerned whatever we are trying to convince them. So, you are taking any action regarding they did not listen to you or the administration, I mean. So, any actions regarding that? The action taken will be see after, in the evening, after some time. We'll decide.